Hello guys, phone ham jotono no tini hingga ke sin nogo sar phai tongo hingke boi kisa thaisa thaini kok salai nai ani channel nim khakte khei hain bagi stand nok na jak hingke bo almost sokai jak noi gate o hingke abono jeng chini tiprasani tang biti abo rongno tui sar bai tini kok thaisa thaini salai nai tuma ani channel o ama haito sajai gya haitono tini salainai hingke norok o blog ni bisingtingke behind the scene of kisa kisa nugui mannai hingke abo hingke to norok ni bai ni blog ba ang nukpila chengkha hingke sar phai tongo tolao hingke norok nai tongdi jeng tam salainai abo tekaisa channel o nugui mannai abo kani channel el sandegorma channel ajaga nugui mannai hingke amono hingke belai no interesting nai chini agini kesam kok rong jeng khurchawi chaima lainai tang biti chini borok rok bo bahai tangui chawi phaika a kokno tuino jeng sarbai kisa koklam salainai hingke bobo jora rinani bagui tini ani oro phaijak e konohor mangkana sar gate ko bo bini cycle rok tisawi phai tongo ta hingke abono norok video no joyakare kwrwngwi tongo ko sar phai tongo okay tamar korole anle sar yang os asaklai salai sinai nok bising ke asak kono asuk di sar tui rok repeng sar tabuk hingke Sir Sarinda thik khai tongo bini training khai tongo tei jeng orono video shoot khlailainai hingke asuk to chini kubuni channel hai asuk equipment korok tok kwrwi kho haibono norok tang biti boroni phaika bahai ke chini borok rok agini simi tangui chalai phaika abo rokno tui lai jeng mo video ni bising tui saimanai tumuno norok o video full tang biti ni tui no saimana mo jongkhai chini tekaisa ani channel a jaga thangai norok link click khainai full video naimano bahai ke mami ta mosamong goria mosamong lebang mosamong abo herok phaika jeng norok a video ni bising tui saimanai tabuk hingke jeng chini je tang bitini kok rongno jeng bebangno salaibai kha hingke sarno belai belai kheno hambai chinoro phai haike samani bagai hingke sarno maisai thani ni himani bo maisa nang siliya bini jora kisa khosor jangni bagai
haipano jeng bono hingko khairi ro hasnai hingke sar jeng bwskang salo taibo chini je huijak tongmani aborokno tui hingke norok ani channel elson deorma channel ajago thangai norok visit khlainai mano tang bitini bebak kok jeng a video ni bisingtwi sajak ke norok aro thangai nai mano sarno get fiogoi rugana bo direct bike si togjak bula hingke ano get kisa fiogoi ru faiding sa hingke ba tini nani muyong nai tha borsok iko mia paiti femani barsi si khawi thangka omo angke daso khamjagya haipano ani bwsai markhan thokjago haini bagui obo songai marunai mia paiti feidrobo omo haike somtor baijak hingke tangkhainai je manmani abono hingke agerogo hingke to chini nogo busuke bang tha borsok haipanji bagos nangyang omtoi rokno hingke tabuk to kusi kori hingke ba hamhumya phano paima janai phalmani si already no barsi ongjak hingke oro si chini aro mia paiti femani tai horsangka hingke batai bo somtor bai thangka kokrui obono akran ruinai songnai hingke tabo khubai grana amani yagola norbai malainai khukbai kha hingke o tuino hingke bo sogui janai phu hingke yang oso khukbai kha hingke taklai ni total waini chawi tongo chung thabor chongmoi first time chamani hingke o taklaio no ekdom monya ko omo haike khukmani si khukmaya wa haike si bono suiklabui ma khugo omo hingke to direct no trot trot khukma ka hingke saimaya omo busuk jora tui mui songke monno monya amo hingke to khukpuro bo suiklabu sima khugo tei mui bo kitsa bono monlia pura kitsa bono aram nanglia bo chawi hingke omo khe mode monno monyang norno phunugano omo to kisa kjam chaka haipano asuk bo ongya ko kofol no ko bisingo hingke ke naigena mui mode mon monya songoi mui lob sake kutok lob sa monnai jan hingke to joto mui no thogo tha ongthong tha borsok ongthong so songoi naigena amoni yagala nangno sanai athulu songnai ko hours later. Facebook rina bagui video editing khai tongo hingke eko in short bai khai ota yang masa ke pailai holai nangai buknai khal tongo be abo muya samani buknai ko hate sakai wak bolong bikum kok tui tongnai ka khali MLA ticket manse nai iko tal kapilan din ke MLA rok masa ho aigen bot rok sa pai kata no pai kha i 26 bosor boyos noro amsak buknai rok re kha angkha bori jengkha kai batai tamsa sene kepal hanya kotong ni bagi sih hanya buknai tolok kok tong tabu ulta se ulta sin mo kepal kaham namla kun debjang mebjak kre hingke baya rok tabo khang Instagram o blouse ni video ronani bagui video khai tongmani kangsa kangnoi blouse no hingke ang extra khaiui YouTube upload khaiya iko blog rokon kisa misa phunogoi ro behind the scene hingke ang obo YouTube hayake Facebook o simino omo hai kangsa kangnoi blouse ni bagui hingke ro to norok painani mo chongoi tongkhe ang bai contact khaidi omo hai same to same design ni hingke ani Insta ID ongkha goranti rignai collection tei Facebook ni ongkha goranti Tripura Deborma hingke abono norok ang bai amtui phano kurungoi mano hingke norok bahai nangjak kha blouse no omo hingke to order rong paijak
hingke norok jodi no nangoi tongo amo hai same to same design hingke amto haike no same to same ke subui rwnai any color norok ni upor se depend khaio amo hingke abono oboni back side kisa phunuk gano norok no amo bo lotkon tungbrui jar no iko amoni back side hingke amo hai jotono kisa kaham kheno phunukna nango norok bo painani se hingke ba kisa nai nugui no subrunani phano hai hinai ang norok no kisa kaham kheno phunugui tongo iko hingke norok tabuk kalabari season phai tongte tongo norok daktui phaphat blouse nangkhe ang bai contact khaidi ani 3 tarik November 3 tarik rok ni simi hingke blouse available ongnai so tini ni bagui asuk jora nong sinai ani video jotono no hambai paithak jora logi rinai tongma bagui tei jotono no hor kaham.